Uray, awan yelo na. Oh, ang meaning ng Tanduay, Ram Dark. Oh. Sige, bagamon. Picturean na ka. Ata. Guys, Tanduay. Yung meaning ng Tanduay, Ram and Dark. Ram at saka Dark. Oh, sige. Tagay mo na ako. Saan yung tagay? Mainit-init ang Sabihin mo sa Tanduay. Idikit mo basta. Oh, Tanduay. Tanduay. mabit Tandanam anak. Daytoy. Mas daytoy oray awan yelo. Oh, sige. Ay Ram. Ram. Oh. Ramanam. Oh. Han unay makabartok. Oh, yung Dark. Dark. Di dark. Damdama awan ropa kon. Takit din. Tanduay. Tinining na guys. Tanduay Ram Dark. Basta ti Ilocano. Tinining na. Okay, thank you guys for watching.